Зынаргъ телекӕсджытӕн паддзахадон телеканалы эфиры информацион рӕгъ абон студийы Часиаты Алинӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Мадзӕлттӕ грипп ӕмӕ хӕцгӕ вирусон низты ныхмӕ. Республикӕйы ахуырадон уагдӕтты баконд ӕрцыд карантин. Митуарды фӕстиуджытӕ. Зӕйтӕ рацӕуынӕй тас кӕй у, уый фӕстиуӕгӕн траскам у ӕхгӕд. Коронавирусы ныхмӕ мадзӕлттӕ. Сомӕй фӕстӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы территоримӕ бацӕуӕн уыдзӕн ӕрмӕстдӕр уӕрӕсейаг паспортмӕ гӕсгӕ. Президент Бибылты Анатолийы къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд коронавирусы ныхмӕ архайды фӕдыл оперативон штабы рабадт. Ӕмбырды дзырд цы фарстытыл цыд, уыдон фӕдыл уӕрӕхдӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, дунейы цы уавӕр сӕвзӕрд, уымӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ дзырд цӕуы адӕмы ӕдасдзинадыл. Уый фӕстиуӕгӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у фылдӕр бӕрндзинад равдисын ӕмӕ республикӕйы территорийыл коронавирус апарахат кӕнын ма бауадзын. Те шаги, которые были сделаны руководством, они абсолютно оправданы, начиная с закрытия границ и, конечно же, теми возможностями, которые у нас имеются, и, конечно же, те шаги, которые были сделаны по тому, чтобы люди, которые вызывают подозрения, были помещены в карантин. Я думаю, что население республики очень даже с пониманием относится к таким действиям. Наша задача в любом случае сделать все для того, чтобы эта пандемия не пробралась на территорию Республики Южная Осетия. Коцты Маринӕ та ӕрӕмбырдуӕвджыты хъуыды аздӕхта, ацы мӕйы райдианӕй бӕрӕг кӕй фӕфылдӕр сты грипп ӕмӕ карз вирусон хӕцгӕ низтӕй рынчынтӕ. Фылдӕр кӕны рынчын сывӕллӕтты нымӕц дӕр. Сӕвзӕргӕ уавӕр хынцгӕйӕ, грипп ӕмӕ ӕндӕр карз респираторон вирусон инфекциты профилактикӕйы комплексон нывӕзт ӕххӕст кӕныны нысанӕн рахастӕуыд уынаффӕ сомӕй фӕстӕмӕ скъолатӕ ӕмӕ сабидӕтты карантин бакӕнын. Каникулы начинаются с понедельника, но буквально только на одну неделю. И если вот здесь будет поддержка и понимание, то с завтрашнего дня закрыть школы и детские сады на карантин, чтобы вот в эти 2 недели те, которые болеют, выздоровели, и мы разорвали вот эту эпидемическую цепь, и там уже будем смотреть по ситуации. Республикӕйы территорийыл коронавирусы ныхмӕ лӕууыны нысанӕн фӕлхасгӕнджыты бартӕ ӕмӕ адӕймаджы хӕрзиуджытӕ хъахъхъӕныны къабазмӕ цӕстдарды комитеты сӕрдар Коцты Маринӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, комплексон нывӕзт ӕххӕст кӕныны фӕлгӕтты басгӕрст ӕрцыд оперативон медицинон ӕххуыс бакӕнынмӕ медицинон организацитӕ куыд цӕттӕ сты, уый. По результатам этой проверки мы определили, что под наблюдением на 14 дней мы определили 2 объекта. Это Ленингорскую больницу, в случае необходимости в Джавскую больницу и инфекционное отделение на одном этаже, под медицинское наблюдение без клинических признаков. А в инфекционном отделении также развернуты боксированные палаты для принятия туда уже на лечение больных с клиническими признаками. Дарддӕр ӕсгӕрст цӕуы коронавирусӕй рынчынтӕ кӕм ис, уыцы бӕстӕтӕй нӕ республикӕмӕ фӕстӕмӕ чи рыздӕхт, уыдон ӕнӕниздзинад. Отаты Алена, Коцты Александр, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад хъусын кӕны, нӕ республикӕйы медицинон уагдӕттӕ вирусон инфекциты профилактикӕйы нысанӕн раконд кӕй ӕрцыдысты куысты карз режиммӕ. Уымӕ гӕсгӕ нырӕй фӕстӕмӕ бар нал уыдзӕн хосгӕнӕндӕтты рынчынты бӕрӕг кӕнынӕн. Курӕг уӕ стӕм, цӕмӕй ацы хъуыддагмӕ равдисат ӕмбарындзинад. Нӕ республикӕйы коронавирусӕй рынчынтӕ нӕй, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ ӕххӕст кӕнын хъӕуы ӕдасдзинады нормӕтӕ. Ацы хъуыддаджы фӕдыл цахӕм мадзӕлттӕ ист цӕуы, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллайы репортаж. Дунейы бирӕ бӕстӕты коронавирус кӕй апырх, уый фӕстиуӕгӕн нӕ республикӕйы территоримӕ фӕсарӕйнаг бӕстӕты ӕмбӕстӕгтӕн ӕрбацӕуыны бар нӕй. Паддзахадон арӕны сӕртыл рахизӕн ис ӕрмӕстдӕр Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕн. Ацы уынаффӕйы тыхы бацыд ӕмӕ фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ацы хъуыддаг ахӕсдзӕн апрелы мӕйы ӕмбисмӕ. В целях безопасности населения и недопущения проникновения данного заболевания на территорию Республики Южная Осетия, Министерство иностранных дел извещает о решении приостановить выдачу разрешений на въезд в Республику Южная Осетия иностранных граждан, кроме граждан Российской Федерации, с 16 марта до 15 апреля 2020 года. Уымӕй уӕлдай ма сомӕй фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕн Уӕрӕсейы территоримӕ сӕ бон бацӕуын уыдзӕн ӕрмӕстдӕр уӕрӕсейаг паспорттӕм гӕсгӕ. Нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады банысан кодтой, ацы мадзӕлттӕ ист кӕй ӕрцыдысты рӕстӕгмӕ. 16 мартӕй фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕн Уӕрӕсейы Федерацийы территоримӕ бацӕуӕн уыдзӕн ӕрмӕстдӕр уӕрӕсейаг паспорттӕм гӕсгӕ. Ӕмбӕлон нота Уӕрӕсейы минӕварад Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрадмӕ барвыста абон. Мадзӕлттӕ ист цӕуынц Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ, ӕдасдзинад ӕмӕ адӕмы ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕныны, бӕстӕйы территорийыл коронавирусы инфекци апарахат кӕныны ма бауадзыны нысанӕн. Мадзӕлттӕ нӕ бандавдзысты Уӕрӕсейы Федерацийы аккредитацигонд кӕнӕ дипломатон минӕварадты ӕмӕ консулон уагдӕтты кусджытыл, ӕхсӕнадон организацитыл ӕмӕ сӕ минӕварадтыл. Фӕскавказы ӕдасдзинад ӕмӕ стабилондзинад бахъахъхъӕныны фӕдыл Женеваг дискусситы рабадт дӕр ахаст ӕрцыд фӕстӕдӕрмӕ ӕмӕ кӕд ӕрцӕудзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Радон раунд хъуамӕ уагъд ӕрцыдаид 31 марты. В результате консультаций с сопредседателями Женевских дискуссий, представителями Организации Объединенных Наций, Евросоюза, ОБСЕ, с консультациями по всем этим вопросам с российскими коллегами, с абхазскими коллегами, принято решение, общее консолидированное решение, что на текущий раунд, то есть 51 раунд, откладывается. На какой срок, пока трудно говорить, все будет зависеть от развития ситуации в целом. Ӕдасдзинады мадзӕлттӕ ист цӕуынц Уӕрӕсейы дӕр. Нӕ коллегӕ журналист Тыбылты Алан ӕмгъуыдӕй раздӕр раздӕхт Санкт-Петербургӕй квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны курсытӕй. Ацы горӕты массон мадзӕлттӕ уадзыны бар нал ис. Ӕхгӕд ӕрцыдысты университеттӕ, скъолатӕ. Дзыллон информацион фӕрӕзты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ныры рӕстӕджы Санкт-Петербурджы коронавирусӕй рынчынтӕ ис 9 адӕймаджы. Да, коллеги, наши курсы закончились, не успев начаться. Я сейчас в аэропорту Пулково, это в Санкт-Петербурге, и через Москву еду во Владикавказ и потом обратно в Южную Осетию. К сожалению, из-за того, что уже 9 подтвержденных случаев так называемого коронавируса уже в Санкт-Петербурге, наш курс, значит, расформировали до, так скажем, лучших времен. Сейчас я еду уже домой, я связался уже с руководителем Югосетпотребнадзора Мариной Кочиевой, и мы с ней поговорили. Скорее всего, я 2 недели по приезду проведу дома на домашнем карантине. Хуссар Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтӕ нӕй. Югосетпотребнадзор ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад аразы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй вирус ма апарахат уа. Уый тыххӕй архайы сӕрмагонд бастдзинады хахх. Уый размӕ ӕхгӕд ӕрцыд Гуырдзыстонимӕ паддзахадон арӕн. 16 мартӕй фӕстӕмӕ ӕхгӕд у Уӕрӕсе ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн уадзӕн пункт дӕр. Афтӕ ма нӕ республикӕйы аивтой культурон, массон ӕмӕ спортивон мадзӕлттӕ. Бязырты Стелла, Чехойты Альдина, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд «Абон». Президент Бибылты Анатолий ӕмбырд ауагъта хицауады уӕнгтӕн, цыран дзырд цыд Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путинимӕ йӕ фембӕлды хатдзӕгты фӕдыл. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стелла. Республикӕйы президент банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы президентимӕ фембӕлды рӕстӕджы ныхас цыд нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн ӕмахастытӕ райрӕзын кӕныны фӕдыл ӕмӕ хицӕн къабӕзты ӕмархайд райтынг кӕныныл. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд, инвестицион программӕ куыд ӕххӕст ӕрцыд, уыцы фарстытӕм. Программы следующего трехлетия, касающиеся вопросов таможенного пересечения грузовых товаров, касающиеся тех договоренностей, которые ранее были по государственной службе и, соответственно, по повышению заработной платы бюджетникам и госслужащим Республики Южная Осетия. Ну и ряд вопросов, которые, конечно, мы здесь должны обсудить и выработать шаги, которые мы должны сделать для того, чтобы реализовать все эти проекты и все эти договоренности. Президент. Президенты ӕмбырды хайадисджытӕн радзырдта Уӕрӕсейы Федерацийы Хицауады Президенты Администрацийы ӕмӕ Экономикон райрӕзты министрады йӕ кусӕгон фембӕлдтыты фӕдыл Уӕрӕсейы ног хицауад ӕндӕр хъуыддӕгтимӕ иумӕ активонӕй кусы нӕ республикӕмӕ хауӕг фарстытӕ аскъуыддзаг кӕныныл. Арӕзт ӕрцыдысты кусӕгон механизмтӕ ӕмӕ нӕхи цӕттӕ кӕнӕм ӕхсӕнхицауадон къамисы радон рабадтмӕ. Выработка механизмов и по выполнению Инвестпрограммы, Эдуард Николаевич, по подготовке всех документов, начиная от проектов и заканчивая экспертизами, смета, она должна у нас уже завершиться, и фактически мы должны подготовиться к проведению межправительственной комиссии. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, куыд йӕ иннӕ баныхӕстӕ, афтӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Хицауады Сӕрдары хӕдивӕг Марат Хуснуллинимӕ дӕр йӕ фембӕлд уыд фӕстиуӕгджын. И со стороны Марата Шакирзяновича предложение по улучшению взаимодействия. Я думаю, что вот эти, скажем так, это стремление мы должны ценить и, конечно же, все сделать для того, чтобы реализовались вот эти планы, которые мы наметили совместно с одной стороны, администрацией президента Дмитрием Николаевичем Казаковым, с другой стороны, со стороны правительства в лице Марата Шакирзяновича Хуснуллина. Ну и в целом, конечно же, с другими, в частности, с Министерством экономического развития, где тоже непосредственно будут заниматься Республикой Южная Осетия. Бязырты Стелла, Кустраты Тамерлан, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад куыд хъусын кӕны, уымӕ гӕсгӕ стыр митуарды фӕстиуӕгӕн Транскам рӕстӕгмӕ у ӕхгӕд. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза. Боныгъӕд та йӕхи ивындзинӕдтӕ бахаста Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн фӕндагон бастдзинадмӕ, ӕмӕ рӕстӕгмӕ ӕхгӕд ӕрцыд нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн сӕйраг автомагистраль. Ирыстонмӕ та ногӕй ӕрыздӕхт зымӕг. Дысон ӕхсӕвӕй нырмӕ мит йӕ уарынӕй не нцайы. Уый фӕстиуӕгӕн хӕхтыл тӕссаг у зӕйтӕ рацӕуынӕй. Фӕндаджы змӕлды хайадисджыты ӕдасдзинад бахъахъхъӕнынӕн фадат кӕй нӕй, уый фӕстиуӕгӕн рахастӕуыд уынаффӕ фӕндаг сыхгӕныны тыххӕй, цалынмӕ боныгъӕд нӕ фӕхуыздӕр уа, уӕдмӕ. Обычно дорога закрывается с северной стороны. Утром сошли мелкие лавины. В целом лавина опасна. В связи с этим было принято решение с северной стороны о прекращении дорожного движения до особого распоряжения. Транскамы цӕгат хайы боныгъӕд у мӕгуырау, нӕ зыны развӕндаг. Мит ӕппынӕдзухӕй кӕй уары, уый фӕстиуӕгӕн ӕмбӕлон службӕтӕн сӕ бон нӕу куыстмӕ ӕрывналын, цӕмӕй фӕндаг скуса ӕмбӕлон режимы. Работы пока не ведутся, потому что там идет обильный снегопад. Как только снег остановится, будет проведена разведка лавинщиками, и в случае необходимости будут произведены принудительные спуски лавин. Фӕндаджы хуссар хайы дӕр уары мит, фӕлӕ фӕндагон службӕтӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ фӕндаг митӕй сыгъдӕг кӕнынц. Тедеты Роза, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик схорзӕхджын кодта медицинӕйы къабазы архайӕг уӕрӕсейаг специалисттӕ Илья Суровцев ӕмӕ Эдуард Амирхановы. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министр Тотчиты Георгиимӕ та ныхас цыд ацы фӕдыздӕхӕны къорд актуалон фарсты фӕдыл. Медицинӕйы къабазы уӕрӕсейаг специалисттӕ гастроэнтеролог Илья Суровцев ӕмӕ невролог-психиатр Эдуард Амирханов командировкӕйы сты нӕ республикӕ ӕмӕ не мбӕстӕгтӕн кӕнынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ӕххуыс. Абон уыдон нӕ хицауады сӕрдар Пухаты Эрик схорзӕхджын кодта Хуссар Ирыстоны хицауады кады грамотатӕй. Вас поздравляю почетной грамотой. Так что примите мои поздравления. Спасибо большое за оказанное доверие. Надеюсь, мой вклад и моих коллег в развитие здравоохранения будет оценен и оценивается республикой. Спасибо вам за С своего лица я хочу вас также поблагодарить. И надеюсь, межведомственное взаимодействие Минздрава России и Министерства здравоохранения Республики Южная Осетия в дальнейшем успешно будут сотрудничать на благо населения. Хицауады сӕрдар бузныджы ныхӕстӕ загъта уазӕг дохтыртӕм, рынчынтӕм сӕ аудгӕ ахасты тыххӕй, стӕй бынӕттон медицинон кусджытӕн сӕ ӕххуысы тыххӕй. Я всегда интересуюсь, в какой мере они оказывают услуги населению и в плане оказания помощи коллегам своим местным врачам, и в плане того, чтобы научить их работать на том оборудовании, которое и получили в рамках инвестпрограммы. Хорзӕхтӕ раттыны церемонийы фӕстӕ Пухаты Эрик ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министр Тотчиты Георгиимӕ ныхас кодтой, министрады рдыгӕй дарддӕр дӕр цы мадзӕлттӕ ист цӕуы, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны ног вирус COVID-19 ма фӕзына, уый фӕдыл. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Махӕй никуы ферох уыдзӕн, Гуырдзыстон ирон адӕмы ныхмӕ цы геноцид сарӕзта, уый. 1402 азы Ирыстоны стӕм бинонтӕ разындаид, гуырдзиӕгты къухӕй хъизӕмӕрттӕ чи нӕ бавзӕрста. Уыдон нымӕцы Дзауы районы цӕрӕг Цхуырбаты бинонтӕ дӕр. Цихуырбаты Елизаветӕ 100 азы размӕ ӕрцӕугӕ цауты тыххӕй зоны йӕ фыды радзырдтӕм гӕсгӕ. Уый йӕ сывӕллӕттӕн дзырдта, гуырдзиӕгтӕ ирон адӕмы ныхмӕ цы геноцид сарӕзтой, уый фӕдыл. Ӕгъатырӕй куыд мардтой, куыд хъавыдысты наци скуынӕг кӕнын. Куыд нӕ ауӕрстой нӕдӕр сывӕллӕттӕ ӕмӕ сылгоймӕгтыл, нӕдӕр ас адӕмыл. Уӕд нӕ баззад ахӕм бинонтӕ, кӕцытыл нӕ бандӕвта 1902 азы хӕст. Ӕнамонд хабар ӕрцыд Цихуырбаты бинонтыл дӕр. Уӕд Елизаветӕйы бинонтӕ цардысты Дзауы районы Тататы хъӕуы. Иу изӕр бинонтӕ пецы фарсмӕ куы бадтысты, уӕд Елизаветӕйы фыд хӕдзармӕ балыгъд, фӕдис хъӕргӕнгӕ лидзгӕ уыд, гуырдзы ӕрбабырстой, зӕгъгӕ. Бинонты удаистӕй бахъуыд ноггуырд сабиимӕ Цӕгат Ирыстонмӕ алидзын. Хӕст, дам, райдыдта. Сӕ хӕст, дам, гуырдзы, дам, ӕрбацыдтой ирон адӕммӕ. Мӕ, дам, мӕ авдӕнмӕ фӕгӕпп кодтон, мӕ, дам, акодтам, мӕ, дам, сӕ хъӕу цур иуылдӕр хӕдзӕрттӕ. Мӕ, дам, ма авдӕн абастон, галтӕ ифтыгътон, мӕ сӕ галтӕ аластой, мӕ, дам, нын. Дыууӕ лӕппуйы рагӕппытӕ кодтой едмӕ хъӕдӕй. Мӕ, дам, галты къӕхтӕ алыг кодтой, мӕ, дам, ӕз ма авдӕн ме ккой хӕссын. Ӕвзонг бинонтӕн ӕртӕйӕ бантыст мӕлӕтӕй аирвӕзын, фӕлӕ хъӕуы баззад Елизаветӕйы фыды фыд Писыр. Уый не сразы райгуырӕн уӕзӕгӕй алидзыныл ӕмӕ фӕстаг улӕфты онг хъахъхъӕдта йӕ хӕдзар. Цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ бинонтӕ фехъуыстой, зӕгъгӕ, зӕронд лӕджы гуырдзиӕгтӕ фыдмардӕй амард. Ахӕм хабар фехъусыны фӕстӕ Елизаветӕйы фыд Никифор хъуызгӕ ӕрыздӕхт йӕ уӕзӕгмӕ ӕмӕ бавӕрдта йӕ фыды марон буар. Мӕ, дам, кӕсын, мӕ нисол дӕллаг нисол, мӕ, дам, ӕрбахъуызыдтӕн ӕхсӕвыгон. Мӕ, дам, мӕнӕ мӕ фыд ӕфсымӕрмӕ сӕр ӕргӕвстӕй дудлӕ бада. Мӕ, дам, ӕй йӕхи хъамайы аргӕвстой, йӕ хъама дӕр, дам, ын йӕ цуры рыппӕрстой, фӕлӕ, дам, сӕры нӕ уарзтон. Сӕры, дам, сахарадонмӕ фехстой. Мӕ, дам, ӕз афтӕ ерынын, йӕхи, дам, ын, йӕ зӕнгтӕ, дам, ын мӕ ронӕй бабастон. Мӕ, дам, ӕй сахарадонмӕ баластон. Мӕ, дам, ӕй ам баныгӕдтон. Елизаветӕ куыд ӕрымысыд, уымӕ гӕсгӕ сӕ йӕ фыд цӕхӕрадоны хъазын никуы уагъта, уымӕн ӕмӕ йӕ фыды фыд уым ныгӕд уыд. Уӕд Никифорӕн иунӕгӕй йӕ бон не ссис йӕ фыды мӕрдон буар уӕлмӕрдмӕ бахӕццӕ кӕнын ӕмӕ йӕ хӕдзармӕ ӕввахс бавӕрдта. 1920 азӕй 2000 азы онг гуырдзыимӕ цӕргӕйӕ ирон адӕмы бахъуыд уӕззау рӕстӕджытӕ арвитын ӕмӕ ныр бар нӕй уыцы сау бонтӕн ферох кӕнӕн. Мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй хъуыды кӕнӕм ӕмӕ арӕм сабыр арвы бын цӕрыны тыххӕй йӕ цард мах сӕрвӕлтау чи рауӕлдай кодта, уыдоны рухс нӕмттӕ. Гобозтагондӕ Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Зынгӕ политик ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйы зынгзӕрдӕ патриот Гасситы Николайы фырт Знауыры райгуырдыл абон сыххӕст уыдаид 95 азы. Хуссар Ирыстоны паддзахадиуӕгады сырӕзты хъуыддагмӕ уый бахаста стыр хайбавӕрд ӕмӕ арф фӕд ныууагъта нӕ бӕстӕйы ног историйы. Абон нӕ республикӕйы мысынц Ирыстоны политикӕйы патриарх Гасситы Николайы фырт Знауыры рухс ном. Уый стыр хайбавӕрд бахаста Хуссар Ирыстоны паддзахады сырӕзты хъуыддагмӕ. Знауыр ӕппӕтӕй дӕр йӕ царды снывонд кодта ирон адӕмы хӕрзиуӕгӕн. Уый райгуырд 1925 азы 17 марты Дзауы районы Бузалайы хъӕуы. Ахуыр кодта Цхинвалы дыккӕгӕм скъолайы. Уый фӕстӕ каст фӕцис Хуссар Ирыстоны педагогон институты физикон-математикон факультет. Знауыр Николайы фырт активонӕй хайад иста Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты. Йӕ райгуырӕн бӕстӕм ӕрыздӕхгӕйӕ уый бирӕ азты фӕкуыста ахуырады къабазы. Фӕстӕдӕр-иу ӕрымысыд, зӕгъгӕ, сывӕллӕттимӕ куысты астӕумӕ сты йӕ царды хуыздӕр рӕстӕг. Нӕ бӕстӕйӕн уӕззау рӕстӕджы 1995 азы Гассийы фырт ссис нӕ республикӕйы Уӕлдӕр Советы сӕрдар. Уый уыд ахсджиаг историон уынаффӕтӕ чи иста, уыдонӕй сӕ иу. Ацы куырыхон адӕймаджы чи зыдта ӕмӕ йемӕ чи куыста, уыдон сӕрыстырӕй радзурынц, цӕвиттойнаг сын кӕй уыд, уый тыххӕй. Гасситы Знауыры кой куы кӕнӕм, уӕд махмӕ ирӕттӕм иу ахӕм ныхас и: кадджын лӕгӕй, дам, зӕронд кӕны. Гасситы Знауыр сырӕзти йӕ райгуырдӕй йӕ фӕстаг бонон сӕгӕй дӕр мӕ зӕрдӕйыл баззади куыд кадджын. Хистӕр лӕг. Ӕз ӕм куыстон парламенты фыццаг ӕрсидты сконды дӕр ӕмӕ стӕй сӕппӕрӕм ӕрсидты скондимӕ куыстон, уый хистӕр уыди йӕ хӕдивӕг. Мӕ зӕрдыл баззадысты йӕ иууыл адӕймагондӕр миниуджытӕ. Гасситы Знауыр ӕцӕгӕйдӕр уыд ахӕм адӕймаг, кӕцы политикӕйы дӕр ӕмӕ адӕймагдзинадӕй дӕр у бафӕзминаг. 2004 азӕй 2009 азмӕ куыста парламенты сӕрдарӕй. Гасситы Знауыр ӕсхуыпп кодта йӕ адӕмы цинӕй дӕр ӕмӕ йӕ адӕмы хъыгӕй дӕр. Мӕ айхъуыста, афтӕ кӕмӕй загъта, тӕхуды йӕ уарзондзинад, йӕ хорз ном, йӕ фыдӕлты кад чи уарзы уӕлӕуыл зӕрондӕй, уӕд ахӕм адӕймаг уыди Гасситы Знауыр. Хуссар Ирыстоны паддзахадиуӕгады сырӕзтмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссын ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы раз йӕ бирӕ лӕггӕдты тыххӕй Знауыр хорзӕхджын ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр хӕстон хорзӕх Уацамонгӕйы орденӕй, афтӕ ма Хӕлардзинад ӕмӕ Кады нысаны ордентӕй дӕр. Знауыр бирӕ хатт загъта, зӕгъгӕ йын иууыл стырдӕр хорзӕх у йӕ адӕмы уарзт ӕмӕ йын кӕй кад кӕнынц, уый. Ирон политикӕйы патриарх йӕ цардӕй ахицӕн 6 марты 2016 азы. Бой, люди гибнут, есть наличие противника, никуда не денешься. Мы его не хотели иметь, вне всякого сомнения. Но создали для нас противника. Ведь остались здесь десятки, сотни, тысячи грузин, которые не бежали и не спровоцировали их. Так, якобы здесь геноцид осетин против грузин. Они остались здесь, и сейчас они, эти же сотни тысяч, находятся, еще больше приходят. Но хотим или не хотим, тогда обстановка была настолько тяжелая, настолько грустности творились, казни. Это изощренные казни, которые фашизм, я хорошо знаю период войны 41-5 года, фашизм не допускал физически того, что было допущено в это время. Ныры рӕстӕджы йӕ фырты фырт, уый дӕр куыд йӕ зындгонд дада, афтӕ хуыйны Гасситы Знауыр Николайы фырт, у Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ дарддӕр кӕны йӕ дадайы хъуыддаг, службӕ кӕны райгуырӕн бӕстӕн. Зындгонд фыссӕг Василий Сухомлинский кӕддӕр афтӕ загъта, зӕгъгӕ, патриотизм у фыдыбӕстӕйы хъыгтӕ ӕмӕ цинтӕ зӕрдӕмӕ арф исын ӕмӕ хицӕн адӕймӕгты хъыгтӕ ӕмӕ цинты фӕрсты дӕр ма ахизын. Растдӕр ахӕм патриот уыд Гасситы Николайы фырт Знауыр дӕр. Джиоты Оксана, Устаты Зауыр, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Абайты Васо ӕппӕт йӕ царды снывонд кодта зонадон куыстӕн. 18 марты зынгӕ ахуыргондӕн у йӕ амӕлӕты бон. Йӕ райгуырдыл та ӕххӕст кӕны 102 азы. Уымӕ гӕсгӕ зонадон кусджытӕ фӕнд кӕнынц сӕрмагонд мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕнын. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Зындгонд ирон ахуыргонд Абайты Вассо йӕ цардӕй ахицӕн 2001 азы 18 марты. Йӕ амӕлӕты размӕ уый ныффӕдзӕхста йӕ хъӕзныг зонадон библиотекӕ бахъахъхъӕнын. Ахуыргонд ӕппӕт йӕ царды снывонд кодта зонадон куыстӕн. Уый бирӕ азты цард ӕмӕ куыста Мӕскуыйы. Зындгонд ахуыргондӕн ам арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр кусынӕн ӕмӕ басгарӕн куыстытӕ ӕнтысгӕ кодта ӕвзагзонынады фадыджы. Арф ӕмӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ ныхӕстӕй ӕрымысы профессор Битарты Зоя йӕ ахуыргӕнӕг Абайты Вассойы. Тынг йӕ уарзтон, тынг. Мӕ иу сӕрд дӕр афтӕ никуы мӕм дӕр искӕдӕм афтӕ загътой, цӕуын искӕдӕм. Мӕ иу ӕрцыдис бирӕ хатт майы дӕр, апрелы дӕр, мӕ иу сон ноябрьтӕм уыди. Мӕ иу афтӕ фӕкодта, чем южнее, тем теплее. Ӕмӕ, дам, ӕз стыр ӕхцондзинад райстон, мӕ, дам, кӕд исты рацардтӕн дзы ноджы, зӕгъгӕ, уӕд мӕ нӕ хатӕнты фӕрцы, фатеры фӕрцы. Абайты Вассойӕн уыд хъӕзныг цымыдисон библиотекӕ, кӕцыйы хъахъхъӕд цыдысты стӕм зынаргъ чингуытӕ. Бирӕ азты размӕ ахуыргонд магнитофоны ныффыста йӕ фӕдзӕхст ӕмӕ уыцы фыст хъахъхъӕд ӕрцыд ныры онг дӕр. Благодарности Южной Осетии, общественности Южной Осетии за все, что она для меня сделала. Я представляю себе технически это дело так. На первых порах библиотека моя не будет вливаться в какую-либо цхинвальскую библиотеку, а будет размещена у меня в доме. Битарты Зоя куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ уыцы библиотекӕ у уникалон. Мӕм афтӕ кӕсы, ӕз ацы фӕдзӕхст фарон рафыстон ӕмӕ радтон Анатолий Ильичмӕ, цӕмӕй мӕ нӕ хӕдзар арӕзт куы рцӕуа, уӕд нын цы фӕхай кӕной иу чысыл уыцы библиотекӕ. Уый гӕнӕн нӕй, уымӕн мӕ хай у йӕхи ныхас. Профессоры ныхӕстӕм гӕсгӕ Абайты Васойы чингуыты коллекци ӕфснайд ис Цӕгат Ирыстоны зындгонд ахуыргонды номыл фонды. Битарты Зоя банысан кодта, зӕгъгӕ, хорз уаид, уыцы стыр библиотекӕйы иу хай лӕвӕрд куы ӕрцӕуид Хуссар Ирыстонӕн. Куы базонгӕ дӕн ӕз имӕ, мӕ сӕр хӕдзармӕ дӕр куы бацыдтӕн, ӕмӕ ӕз уыцы стыр библиотекӕ куы федтон ӕвцырон, стӕй чингуытӕ сӕ бирӕ хъуыддаг нӕу, бирӕ кӕй уыдысты, фӕлӕ дзы тынг диссаджы рагон, тынг рагон, тынг дзы стыр зынаргъ чингуытӕ. Зынаргъ афтӕ аргъӕй нӕ дзурын ис, фӕлӕ сирмӕг, диссаджы ӕрмӕг, зӕгъгӕ. Авӕрдта мӕм дзиус нӕуи хӕдзармӕ мӕ уый тыххӕй дзурын афтӕ. Мӕ нӕуи хӕдзары дуне ӕрмӕг уыди ахӕм, мӕн-иу йӕ юбилейон мадзӕлтты рӕстӕджы цы балӕвар кодтой. Мӕ уыдон уыдысты мӕнӕ куыд музей афтӕ. Ацы аз 102 азы ӕххӕст кӕны ацы стыр ахуыргонды райгуырдыл. Уый фӕстиуӕгӕн нӕ зонадон куыстытӕ фӕнд кӕнынц сӕрмагонд мадзӕлттӕ ауадзын. Августы мӕйы мыхуыры рацӕудзӕн Абайты Вассойы зонадон куыстыты чиныг ӕмбырдгонд. Фӕлӕ иууыл стырдӕр лӕвар уыдзӕн ахуыргонды хӕдзар-музейы куыстытӕ фӕуын ӕмӕ йӕ байгом кӕнын. Черкъуты Регина, Коцты Аида, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ ут 8 марты боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн асӕст боныгъӕд, рауардзӕн чысыл мит. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 1 градусы, ӕхсӕвы 0. Дзауы районы уардзӕн мит, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы 0. Къуайсайы дӕр уардзӕн мит, бонӕй 1 градусы, ӕхсӕвы 3 градус уазал. Ленингоры районы уардзӕн мит, бонӕй 1 ӕмӕ ӕхсӕвы та 1 градус хъарм. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы рауардзӕн чысыл мит, бонӕй 1 градус ӕмӕ ӕхсӕвы та 0. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.